Ya mwadzuka bwanji bwana Khalifi Chinyama. Ife kuno tadzuka bwino ndithu. Pali nkhani ina timafuna kuti ngati nkotheka mutatithandizira chifukwa choti inuyo muli nkuthekera kolumikizana ndi akuluakulu. Nkhani iyi tikadatha mwina kupita nayo pena koma taona kuti anthu ake ndi amodzimodzi. Pali nkhani imene boma lidaletsa kuti ana skulu azipanga contribute ndalama zomwe zinkatchedwa kuti user fee. Ndalama zimenezi zinkaperekedwa temu iliyonse mwana ankapereka mwina 1000 mwana aliyense kuchoka standard 1 kufika 8, zimene zinkagwiritsidwa ntchito pa sukulu pamonga kulipira alonda, mwina makilinala, kulipira mabilu amadzi amagetsi. Koma zimenezi boma lidatitaona lidaletsa. Ndiye boma nkuthekera kwake lidayesetsa kuti pa temu iliyonse tizipereka ndalama pa sukulu molingana ndi enrollment ya ana ali pa sukulupo, ndikuti mwana aliyense azikhala kuti boma likumulipirira 1000 kuti pa temu imeneyo sukulu ikhozimagwiritsira ntchito monga kulipira alonda, makilinala, kali ndi magetsi, mabilu, kaya madzi kumalipirira. Ndipo zimenezo zathekadi boma lapereka pa sukulu iliyonse ndalamazo izipereka temu iliyonse. Komanso monjezera padanena kuti ngati ndalamazo mpene magwiritsira ntchito zakhalako mukhoza kumapangitsirakonso mayeso ngati nkoyenera. Makamaka titenge ngati standard 8 chifukwa choti waja malemba moko mwinaso ngati zitati zakhalako tikhozonanso makalasi ena omwe tikhoza mwina wapulimititsira mayeso. Koma chodabwitsa nchonena kuti mahedi ndalama zijadi zidalowa m'makaunti mwawo, koma tsopano papangidwa kachiwembu kuti ndalama zija zizilandidwa mu njira ya dzina la mayeso. Kachiwembu kameneka ndiona ngati kuti apanga ndi mapeya kaya mwina agwirizana ndi akuluakulu ena. Ndiye zili zodabwitsa kuti ndalamazi zapa sukulu kuti one mavuto ngati tingatheke mwina tizikozetseko mayeso, koma mapeya apita kuseli nkukhala nawupo nkupanga budget nkungobwera nkudzauza mahedi kuti mutsatire izi. Mahedi osadziwa, ma stakeholders omwe ali eni skulu ngati community osadziwa. Chitsanzo zimene apangana izi. Chifukwa choti mwana aliyense wapatsidwa 1000 kuti boma lamulipirira 1000 telekeze ngati ku standard 1, ndiye kuti mapeya alamula kuti 700 wache iliyonse pa 1000 ana standard 1 ipite kuti DC mu dzina la mayeso. Chimodzimodzi standard 2 so 700 wache iliyonse pa 1000 ipite kuti DC mdzina la mayeso. Uswezi kuti pa sukulu mwana kumusira 300 kwacha. Standard 3 ndi 4 ndiye kuti pa 1000 paliponse ndiye kuti 800 kwacha ipite kuti DC mdzina la mayeso, ndiye kuti mwana kumusira 200 kwacha. Standard 5 lekeza 8 pa 1000 paliponse ndiye kuti 900 kwacha ipite kuti DC mdzina la mayeso, ndiye kuti mwana kumusira 100 kwacha. Ndiye nkumaona kuti zimenezi zikukhala bwanji ndipo zachokera poti, chifukwa ndalamazi zonena kuti masukulumu muli tintchito tina ting'ono monga mujadanenera kuti ti minor maintenance ndi zina ngati zikenaka ngati zingakhaleko tikhuzimona za mayesozo ndi zimene zikuchokera pati. Ndali yayi zimenezi lalamula boma ndiye latero. Nikhoza chabwino ndipereke chitsanzo ichi ngati pa sukulu panga mu standard 1 muli ana 161, ndiye kuti apo pakatengapo ndalama imeneyo ndiye kuti pafunika ndipereke 112,700, ndiye kuti ndalama yondisira ku standard 1 iko ni 48,300. Tikapita ku standard 2 kuli ana 108, ndiye kuti ndalama yoti achotsepo 75,600, ndalama yondisira ndi 32,400. Tikapita ku standard 3 kuli ana 120,
ndi ndrama yoti atenge 96,000 ndrama yonisira 24,000. Ndikuti tikapita ku standard 4 kuliso ana 120 ndrama yolanda 96,000 yondisira 24,000. Ku standard 5 kuli ana 127 ndi ndrama yoti atenge iwo 114,300 ndrama yosiya 12,700. Ndikuti pita ku standard 6 kuli ana 80 ndrama yoti atenge iwo 72,000 ndikuti yosiya 80,000. Ndeti pita ku standard 7 kuli ana 76 ndi ndrama yoti alande 64,400 ndrama yosiya 7,600. Ndikuti pita ku standard 8 kumeneko kuli ana 83 ndrama yoti atenge 74,700 ndrama yosiya 80,300. Ndikuti ndrama zonse zoti watenge ni 839,594. 839,594. Ndikuti ndrama imene ndinalandira yoti gwitse ntchito pa temu iyi ndi 981. Nde pa 981 tikachotsapo imeneyi ikukhala 141. Ndikuti choka January, February, March mwezi uli wosalonda timalibe 50,000 ilufunika ndrama yokwana 150,000 yomwe pano palondawo masiku ambiri asanalipidwe chifukwa chakusiya contribution ya wana ndrama zimene amapereka. Ndikuti uyembekeze kuti ndrama izo zikatengedwe kwa akaunti. Ndi ndrama imene ndisira ni 141 alonda kufunika 150,000. Ndi umati pamene pasono zikukhala bwanji? Pamene pazikukhala bwanji? Chabwino pa ndrama apo tiliko magetsi pano ndikuti bill ya magetsi palibe, tilinda alondawo transport siyokatengera ndramayo palibe. Ndiye kuti uwoko atusanga ngopita ifani mitundu itali ndiye mapatsa akena kalawase kuti kuti akamwere chani akamwere fanta ndramayo palibe. Zonsezo tidayesera kufusa kuti inu zimenezi zikukhala bwanji muri mukaona apa ndrama zotsala zingakhala londa sizikukwana ngakhale mabhilo amagetsi enafe silikalipira transport palibe zikuchokera pati oli ayi zimenezi msatsutsa zimenezi sotsutsa ayi boma ndelalamula ndefumona kuti pa nthawi ija adane kuti ya mukaona inuyo ma priority amene ali pa sukulupo kuti zoyambirira zikhoza kukhala ziti kuti apa zotipange mwina ndrama yotsalayi ikhoza kutani tikhoza mapangira kwa zina koma kupeza kuti mapeaja adakapanga chiwembu chimene chokuseli ndi kuti kungotitanitsa nkutiuza zinthu zimene zija no question ndi umadaba kuti inu boma lake liti lapanga izi. Ndiye nchifukwa kenene ineyo mwina tifunse kwa anthu ena amene so amatha kulankhulana ndi akuluakulu ka Ministry of Education ka nduna kuti atifunsire kuzikhala bwanji chifukwa zimenezi zachitika kwambiri ndikuti Kanyenje zoni, Mvera zoni, Kapita zoni, Nalunga zoni, Kambulu zoni mapeya akapangana zimenezo ndipo anatitana mahedi onse nkuti fotokozera zimenezizo no question. Ndiye nkumadabwa kuti dziko likuyenda bwanji. User fee boma lalipilirana koma ndrama ziyapanga chiwembu afuna azilande koma mudzina la mayeso. Ndikuti pamene paja mahedi alibeso mphamvu ayi ndrama zizoti zilandidwa kupita ma-TDC manje limeneyo ndeli mali ngati nkotheka tatifusira nkoni pokhala inuyo akuluakulu anthu azina makhana pafupi tisanaone nyekhwe chifukwa pationa tunyekwe zichitika koma zisanachitike tatifusira nkoni kuti mwina tithandizidwe kuti tikhoza kupanga bwanji. Chifukwa zimene zikhotheka kuna akuluakulu adapangana so ungapireso kwa days chifukwa yoti nzovuta zokha zimene zizo. Ndiye nkhani zake zovuta ndanti ndi muti pemphereko ndavuta keso akankudziwa akuluakulu kuti ndi unapanga ripoti zimenezi amambo kupanga chiwembu china. Ndithu bwana Khilifi Chinyama chonde mutithandize ndithu madzi asanafike mkhosi. Hayi zikomo kwambiri.